Noch wat ûnwennich stappe de learlingen harren nije skoalplein op. Ien wike ha se hjir les om wat te wennen en dan begjint de fakânsje al. Mar lokkich stiet op it plein in bekend gesicht, juf Janny fan de âlde skoalle. Sy bringt de bern hjoed tegearre mei de memmen fuort. En op tongersdei moat hy foar kontrôle foar syn astma. It wie wol hiel, hiel erch spannend earst, mar we ha elkoar kenne we al in bytsje. It wie hiel verdrietig dat de skoalle ticht gong, omdat it wie echt in hiele leuke skoalle. En wat is it grutste foardiel fan dizze nije skoalle? Sowieso folgens my twa kear gym yn de wike. Ik ha wol mear vrienden en vriendinnetjes. Neidielen binne der ek. Alden meitsje har bot soargen oer de drokke dyk dêr't de bern op fytse moatte. Er zit heel veel sluipverkeer en als je dan die kleintjes daar tussendoor ziet manoeuvreren, nou, dat doet je hart wel zeer hoor. En dan giet de bel en begjint it echt. Het is een beetje gemengd. Aan de ene kant, hè, voor ouders willen natuurlijk het beste voor hun kinderen. En een hele kleine school is gewoon een hartstikke goede school geweest. Maar ja, het heeft aan de andere kant ook wel eens beperkingen. Aan de andere kant is er toch in het dorp het ontbreken van een centrale plaats waar mensen elkaar toch ontmoeten, waar kinderen spelen, waar geluid is, waar levendigheid is. Ja, en dat zal natuurlijk nu een hele stille, doodse plek gaan worden. Ek al is it skoalplein leech, stil is it hjir noch net. In pear bern út groep 8 helpe de juffen mei it ynpakken. Ah, goedemorgen jongens, hoe fier binne jim? Bijna klaar. Ik hie myn nocht hjir noch lang net. It is in hiele bysûndere leuke skoalle. En it is ek yts dat je hjir in aktiviteit organisearje. Je hoege mar te beljen of te roppen wa kin der ride en de âlders stean hjir klear. En dat fyn ik it hiele bysûndere fan sa'n doarpsskoalle. En it is oer sa'n mei-elkander en dat sil ik ôfgryslik misse, ja. Juf Janny ferhuzet nei de fakânsje mei nei de nije skoalle. Mar earst noch ynpakke. Nei 132 jier binne de klaslokalen yn Vegelingsoard leech. Afke en de oare bern binne no wolkom yn Aldehaske.